Ja, sag einmal, musst denn du überall in dei Zeichungen rumflackern lassen? Ich möcht 's Bad putzen und überall flackern deine Unterhosen und T-Shirts rum. Mei, des bissel Unterhosen. Du tust ja grad so, als ob ich allweil immer alles liegen lassen dät. Mein Gott, na hey, es kann schon mal sein, dass ich irgendwas übersehen hab. Entschuldigung. Einmal irgendwas übersehen. So wie die Socken im Wohnzimmer da allweil, ha? Ja, die raum ich dann schon auf, wenn ich ins Bett geh. Und die Socken da drüben? Aha, die hab ich gestern nur ganz kurz angehabt. Die könnt ich eventuell noch mal. Oh, oder doch nicht. Kannst du die vielleicht? Schau, dass du aufikommst und deine Unterhosen zusammenraumst, sonst zieh ich das das nächste Mal stramm. Häusliche Gewalt, mehr sag ich nicht.